Sebelum nonton video Kevin, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalain. Iya, ada ular. Iya, ada ular. Iya, ada ular. Iya, ada ular. Iya, ada ular.